Kardom, aphrangsi, TOCSU on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, la pini angdengpi 448 angdeng ansi pini arji dingklui pen nelitum so-arlo atum pen ladak chihut chiput along nelitum vang-iklo. Lapen ke non pini nelitum labangso topic angbong ke la kachethan ponji ke aphrangsi ke APHLC MP kilik along vote kejok atum aphan ning kachingduk lapen kachoro kapajir. Lapen adunthu abang ke apei apo atum aphan kachiningri kengsang ahem along osomar atum aphan kebidun pen kacherem mek kenangsot. Labangso topic nelitum pini anuttin pen sitame nanglitum angno chethanji ninghang. Aphrangsi ke amen pachini pon-ikji. Alangli ke Sangpi Kaku Rongpipi, alangli Kardom. Diphu LA along Women Wing a Secretary. Lapen alangli ke Sangpi Jacqueline Englengpi, alangli ke Lumbajong along a President. Lapen pu neli jirpi alangli abang ke Sanghet Teronpi, alangli ke Media Cell Secretary Lumbajong CC. Kardom. Neli ke Rita Kramsapi, Central Women Wing. To pini tangte ilitum arji dingklui pen di sangmarli ilitum rat along ilitum TOCSU along sitame vangve arji ding-olo. Ta ilitum ke kelak kali kadi. Lapen mek kejang ta kali, lapen ke kachesong kangtonlo pu ta kali. Lasi pini ke kadokave Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao rat do-an aphan APHLC akehai sar MP kilik along vote kejokdun an atum aphan ning kangsam akardom nangpajirlo. Kadokave aphan sitame nangchorolo lapen ning nangchingduklo. Arnam ahirjume pidonang, ilitum a Karbi Anglong East West Dima Hasao non akhong ke ilitum ning kangsam pensi ilitum anuttin abangphutin sitame vote jokdunlo lapen ke kadokave di jirpi jirpo kethe keding, lapen la kadokave ilitum akemang ke ilitum kengkam kachejor lapen abangphutin anuttin jirpi jirpo hem pen hong nangkebar lapen ilitum kachini ajakong kedo pen ajok pining a-election 2024 abang ke ingsamjin si do lapen ke anuttin abangphutin sitame kachini ajakong kedo pen ilitum kolobangsi ilitum kejokdun ma lake ilitum kadokave sitame non kevangji chiklo jonra ni nerkep an ke avelo, lasi ilitum a-result abang ke chonghong pen ilitum mesen a-result si longpo pusi ning kachethe do, Arnam ahirjume lapen rat ahirjume ilitum kadokave along pado rapet nang. Lapen ning ingsampiklo, jirpi jirpo kadokave aphan sitame. Lasi non jirpi atum aphan alanglitum aning arlo kachoro ponji alam abang ilitum arju pon-iknang. Neli jirpi Kaku pen alangliphan apor pilo. Chorolo ma'am, pini be TOCSU on Sixth Schedule, ingdeng 458 dak chingki chethan nangpo. Neliphan sitame nangkehang pon lapen ke dak schedule along kevang longpo sitame akiro pilo. Ning arongpik lapen ke chehokpiklo, kedamtang tarik 26 arni election. Lake isi prekjak asonsi ketheklong. Aha. Karbi Anglong along hedi non adi election lake isi prekjak asonsi theklonglo. Lapen ke neli ning arongpiklo, neli methang kachetheklong alamthe pensi neli than nangkok. Neli vote, neli methang a-PS along neli vote chejokdamlo, hadak kejokdam, damdet pen sitame, haladak along kejok atum, arat atum sitame, kachethan pre doje. Non adihu election lake isi prekjak ason, lapen ke regional political party la ke APHLC si non adihu ke haiji pu jat tadi, hadak rat atum kachethan pre. Ahok. Lake labang ke. Ne thengno si kachethanlo, ahok. Lahai alam sitame neli nu ke si arjulonglo. That means you want to express your feelings. Oh, that's all lo. Lapen ke adunthu ladak neli chejok damdet pen akaprek, koson ho, polling station along setame kelang nang charli dam lapuson kedam do. Haladak kedam un ahut setame hadak arat atum setame kachethan pre ason neli theklonglo. Kachethan pre alam ke lapulo. Haladak along itum lapu align mati di, keber adim do mati di, hadak along APHLC arjan lake KC arjan lo. Hadak along keber adim anta chilut rang vangset. Oh. Mane keber abang ke ong thong. Lasonsi mane hadak arat atum nelitum aphan nangthandunlo. Ning arongpiklo, lapen chehokpiklo. Non Diphu abang ke itum chethandetlo lapen itum aman kedo Sar J I Kathar pen setame nelitum aphan nangthandetlo je, non Diphu aron ke lake Inglong aso lapen ke Kengsang. Kengsang aso. Laso aron pusi pulo. Kalang. Lasi kadokave arat atum setame hedi, BJP along kedo arat atum punon ba Congress along kedo arat atum Inglong aso atum an abang ke itum APHLC arjan, KC arjan alongsi mane kipisi ke-ong pusi birta angkrak pen tame birta long. Kalang. Lasi ning arongpiklo, kadokave arat aphan setame neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchoropiklo. Not only East lapu chotlo, East lo, West lo, lapen Dima Hasao. Kadokave arat atum setame itum aman kedo asar J I Kathar aphan alangli inut kethekser abangphu, lapen ke inut kemesen, aning kemesen abangphu aphan si kadokave setame vote pilo pusi neli ning chithelo, lapen ke hai tahai po, non kevangji tarik 4, June tarik 4. Lake itum mesen a-result longpo pusi. Dima Hasao along ta la Daniel Langthasa lapen ahem asor atum anta thurjok pensi ilitum along nangcherap chetong, la nangli ning kangsam thek-olo. Ning sampiklo, kadokave arat aphan setame, kadokave arat la APHLC aphan vote kipi arat atum an aphan neli ning aklong pen nanglitum aphan akero pilo. Party do-an aphan seta. Aning kangsam, di. Lapen akero pi parpiklo, jirpi, lasi non puthot neli jirpi jo, alangli setame, she's very young, but still then, alangli rat along, rat asai keklemji aphan, alangli setame labangso ahongzai along vanglo. Jirpi Jacqueline, nangli pen setame rat aphan kopi akechoro si nangli ahin pen pachini-ikji ma apor pilo. Kardom. Pini la talk show Sixth Schedule labangso achatai along nelitum mane kevang ke lapu helo. Nanglitum non kedamtang MP election labangso apor ahut nanglitum kadokave Karbi Anglong arat khaiso atum kedo-an atum aphan setame, Dima Hasao. Oh, kachipiduk itum aphan mesen pen itum aphan nangkeklem pidun, mane kethekser abangphu aphan itum aphan do pu itum kachechini pen abangphutin setame labangso apor kachipidun, mane kachechinidun. Di itum Karbi Anglong arat ba itum khei aso atum itum aphan nangkarjap pidunji abang kethekser abangphu dolo pu apor chit ahut itum kachechinidun pen abangphutin setame kereset pen apor pen itum kedodun pen halabangso apor ahut itum abangphutin setame kisi arjan along vote kipi atum an aphan setame mane ning aklong pen neli choro ingtungpik. Kopima pulo tangte itum akhei ke kevirlo pu menmen itum kachechinidun, kethan kepere ahut itum emek keprangdun di, labangso apor ahut kachipidukdun pen apot. Lasi neli kadokave la APHLC aphan vote kipi atum an aphan ning aklong pen akero kipi kangtung abang ke lahelo, nanglitum aphan choropiklo ning aklong pen. Lasi ilitum setame lapuson itum aphan ikethan ikepere abang kedo ahut jongsi ilitum ahokpet pen itum ining reset pen itum dodunlo pulo tangte non itum aphrang kevangjilang an setame itum aphan keme kechok atovar itum aphan nangkethan abang setame ning arongpo. Lapen ilitum setame kevir atovar kedamdelo. Lapen apotsi ilitum aphan ikethan ikeja abang kedo ahutsi ilitum dengdun peme nangji. Lasi nanglitum lapuson kechok keme atovar kamatha pen nanglitum ning aklong pen lapuson kedengdun apotsi neli aphong aphong setame neli ning ingsampik lapen nanglitum aphan choropik apotsi neli ke kachoro alamthe nanglitum aphansi ekdom kosonlo chethan un-epin an lapusonsi ning along dokoklo. Lasi kadokave inglong arat atum an aphan setame neli aphong aphongsi akero pilo. Kopima pulote alanglitum sitame an an akhelo pen, arni keso pen sitame meeting along mai, meeting along sitame methang aphi pen chepakonsi alangtum vangji nangdunji. Arni keso sitame alanglitum arni keso ta chinine, lang kang-it sitame alanglitum lang kang-it ta chinine. Lapu sar atum pen, ba central atum pen, bika alanglitum aphan lang ibong ta pidun move, poisa sikai sita pi move, sitame alanglitum methang atangka pen alanglitum chepedamsi, lapuson meeting tame nangdunji, gari tame nangchirjapji, lang tame chenamji, an kangchir sitame alanglitum chechakji, kopi ajoine. Itum khei reng nangji, itum inglong aso atum tame methang ahavar, methang ajagat, ning arong, hanpi pen itum dolong nangji pu alanglitum sitame ning aklong pen alanglitum kamatha keme kechok lapuson kakereset ajoine pen apotsi alanglitum lapu an kachepiduk. Lapen apotsi ne alanglitum aphan kamatha dam pen anta mekhri kloring kachijinso. Lasi non itum aphrang kevangji ke itum asar, alanglitum aphan nangkarjap pi kethekser kereset abang dolo apotsi itum ta ning arong lapen kachihok, itum akemang chunpo pusi neli ahin pen mathalo lapen ning thelo, Arnam ta itum along nangchedodunpo. Non itum aphan sar alang thekser abang nang-arjap pilo. Ilitum alang nangkarjap pi ahut jongsi ilitum nanghudun pla lang pulo tangte mo iphrang itum akesung ke ilitum si edai dokokpo. Non ke Arnam itum aphan sar J.I. Khan itum aphan thekser MPD itum aphan nangtoidunlo, kethekser a-leader nangtoilo apotsi itum ta labangso apor ahut mek prangdunlo. Non ke itum ke edai avelo, Arnam ta adai avelo, sar ta adai avelo, ilitum kadokave ta ning arong pensi ilitum dothak rap long pemepo pusi neli ning chethedamlo. Lapen ke nanglitum kadokave aphan sitame pini ne nanglitum angno kachoro lamthe lapu-ansi ingtonkoklo. Lasi pu alangliphan aro neli ning arlo pen karjuthuji alam abang ke, Jirpi Kaku, ilitum aphan sar ikethan kachini kejakong pu labangso alam ke, rat atum anuttin abangphutin sitame kachini ajakong ke a percentage ke nangli pen ko-anlo, analyze ko-anlo nangli pen, laso kachini kejakong, knowledge is power pu alam sar, akehai sar J.I. Kathar sar, IAS retired officer alangli ilitum aphan nangkethan pen ko-ansi rat atum kachini dam ajakong kedolo, nangli pen pu-ik tha. Labangso lamthe karju puthak neli la-an na reply abang ke details abang ke kedet tahai ji, seta neli kachini ajakong do-an pen neli nangthakdunpo. Aphrang phrang ke di, monit atum ke di kachini ajakong ke ave itum Karbi akhei atum. Lasi la itum asar tame nangthan ver lo mati di, Indian Army atum setame itum aphan ke, right, kilu thektik opora ba seta nangpulo mati di. Itum akhei atum aphan ke. Thik lason athaksi itum asar kachepadukpik pen. Non abang ke itum pejek asonlo itum akhei atum, itum a-Karbi akhei atum non ke anek pranglo. Mane methang ajakong chechini tanglo non ke. Ake-ongdung atum methang ajakong chechinilo. Mane sar kachepaduk ale. Sar itum ajoine, itum aphan kachepadukpi ale abang ke. Non abang ke itum a-Karbi Anglong abang ke. Mane nangchelarpo gas neli ning arlo. Ning chethedamlo. 90, 95 plus lo. Percentage. Percentage lasonlo. Itum akhei atum hedi, non abang ke amek prang nangtilo pusi neli kachinidam. Lapen kejong nangvang atum lalo. Lalo. Aphrang ke ilitum aphan ethanlo, di Karbi Anglong is a lost district. Yeah, di, lost district. Because the level of awareness is extremely low. Indian Army atumsi la newspaper along kipi 2007. Halabangso ahut Indian Army atum rong atok ano phuri dampo, kacharli osomar atum sitame jui rong, lapen hala drugs, Tiranga, Shekhar, Kuber Hor, lahai kangri kangkrang, lasonsi ilitum a-Karbi lapen inglong akhei atum abang, lapusonsi amethang a-life kachepa-spoil, kachepahingno. Lasi lahai thek-ik along pen Indian Army atum sitame Karbi Anglong East West Dima Hasao ke ingbo tanglo. Ingbo tanglo. Pi apotlo ma, ladak ke cherok to amei, awareness program abang jumpik. Setame non abang nangli pen ning kachingsam angthek abang ke rat atum kachini ajakong dotanglo. Lake itum asar J.I. Kathar pen ajok. Arnam ahirjume lapen ilitum asar J.I. Kathar sar si ilitum aphan ekapere. Arni arni ilitum aphan A B C ha Z a ekethang. Training nangkepi. Selet lepin pen alangli Amek ano kejang apor avepinpin ti sangmar di. Alangli ke hedi baji kethom baji phli aphi si amek kejangjang. O lapuson a leadership qualities ke ridam-et ta long masang na. Long mana? Longlelo. Lahelo ilitum ke kachini ajakong dolo. Lasi abangphutin ajirpi atum an, ajirpo an, punu pinu pesar phi phu ong kadokave a-party do-an aphan sitame APHLC aphan ning kachingsam pen labangso vote kejok pen ke anuttin aphan sitame ilitum ahin pen chorolo. Lasi neli jirpi neli dum dolang, alangli jo Sang-et Teronpi, alangli Media Cell Secretary, Lumbajong CC, alangli pen kachoroji alamthe kopisi aning kehang lone alangliphan apor pilo. Kardom, pini neli kachoro alam ke lapulo. Kachoro dam ret kepat kethek retji lapu ta kali. Sitame pini apor nangpi pas tame alam sitame apiro pipar pilo. Aphrangsi neli kachoro dam kangtung ke itum asar J I Kathar aphan si alam si choro dam kangtung. Kopi apot ma pulo tangte alang keklem, aning keding, lapen kachingki mesen, lapen athik jot, kadokave alang nangchechak isi alang pini arni an sitame rat atum kachihok. Ken alang lapuson arjap dunlong pas tame alang pas tame apiro pipar pilo. Pini neli kachoro damji alam ke lapu-an kethek ko, kethek ret lapu ta kali sitame asap ret sitame nanglitum dong nangchoropo, nangchethanpo. Pini lapuson lo kachethan nang kachoro damji alam nang ke itum asar kethekser lapen keriset pen apotsi itum arat amuluk lapu-an ke-onglo, kachitolo. Apotsi lapus arni cholong kedamtang laso kopilo puji ho, media rally ahut tadi. Ko-an arni ining kangsam, ining karong di, la rat atum sitame aning kangsam ong, aning karong ong si pinso atum, pinso mar atum, risomar lapen sarmar atum sitame alang ta aning kangsam, aning karong pen apotsi alang ta achoi an chihek lap si APHLC longle pu kachetong di. Lapu-an kelang me, lapu-an etok kelang ante kedeng mithur phlok atum aning kangsam. Alangtum aphan sitame neli jasemet alangtum aphan sitame apiro pipar pik. Lapen kadokave kevang arat atum an sitame alangtum akam dopik angbong sitame alangtum itum akhei reng nangji lapen itum apharman si asar nangkachesong pi pen ajoksi alangtum vanglo. Alangtum akam dopik angbong sitame alangtum lapu-an nangkachesongdun lapu-an kevang di. Lang kadokave sitame alangtum chivan lapen kadokave kechonangji an sitame alangtum chivan. Itum asar ke alangtum aphan sikai isi na kapimu ave. Sitame lapu-an aning kangsam ke itum khei longri atum aphan kachesong. Kachesongji aphan lapu-an kachepaduk apotsi neli kachoro retji lapu-an ke kethek o ta kali. Dia kachoro thekthedet sitame lapu-an si neli than. Lapen jirpi, nangli asambak rat aphan pachini ingtung ma, labangso mega rally along ko-an nening karong di, jirpi atum, rat det an sitame amek pranglo, lapen aning kangsam di rat atum labangso arni ilitum chepaklang daklo. Ko-ansi regional party APHLC aphan kachinghon arat kedo ma. Lasi nangli pen pachini thekji pusi neli ning thedang. Labangso mega rally along ko-an bak armu kachetong aphai nangli ahin pen lapu than-ik thekji ma? Neli ke lakh pho bak ke do-i bo, ma'am. Lakh pho ason. Say like, lakh throk ason ke do-i ma. Like, 2L ke plengkaiji, 2L an ke plengkaiji, lasi hala nangkedun un-e arat atum an abang pen lo tangte labang ke nangkedun un-e atum anta ladak vote kipi dolo. Nangkedun un-e si ong lang, mane nangkedun yang along pen hedi banghini, banghini laso si angdun chot lang. Nangkedun un. Nangkedun thekthe atum si ke ong lang. Lapen hedi, isi lam, rat aphan ining kangsam athepi ke lalo. Di, Dongka a-program ahut punon, Duarbagori punon, Chinthong, Socheng, Rongkhang punon, Vothatlangso LA along, Howraghat LA along, lapen Diphu LA along, Dima Hasao along, Bokajan LA along, rat kachetong, non atip abang ke nangli pen mo pachini-iklo, non aphong ke prekjek. Labangso ke prekjek ke lake Arnam ahirjumelo. Lapen ilitum aphan nangkarjap pithip, akehai Sar J I Kathar sar, alangli ahokpet pen karjap amat rat atum non atiptip ke APHLC aphan le vote pi-ik lonang pusi akehai Sar Daniel Langthasa ta aphrang alangli video pilo ke di, lasi ilitum lahai pen ta itum Karbi lapen Dimasa inglong akhei do-an ke ilitum non aphong ke ilitum ning arong lapen mane mesen a-result si ilitum longpo pusi ning chethelo. Lasi mega rally ahut punon nahok awareness program kedambom ahut sitame aning kangsam atum abang motor a-bus pen kipidun reserve aphan, rat aphan kapangthung kaparneji aphan dak mega rally along sitame ilitum aphan akaprek a-party atum aphan sitame nangkacherapdun dopiklo. Lasi alanglitum an aphan ta suri suri akero pilo lapen ke nahok sitame atok ano kacherap lahiki aduni pensi alanglitum kove chojorchot, bikron chojorchot, di, kopine han, hanji di han kachojor asarpimar atum aphan lang ta he. Ning sampik an. Alanglitum abang la APHLC a-program dolo pulo tangte sa ketili phule pen vansi, sa nangkethondundun di oi. Adang na member hostel along ta. Sonsi him nangkethon, sa nangkethon. Abangphutin anuttin. Han kejor pen chenglok, chu kangtip pen chenglok, Auto Association atum aphan ke choro-vek nangji. Pima Auto Association along hedi, itum a-iklo, a-ong, amu, kadokave atum aphan hedi, choro nangji. Alanglitum pilo, Auto Association atum anung anung ta hedi, APHLC sar, akehai Sar J I Kathar sar a-poster chepabon ponpo, latum auto anung anta chepabon pon-etpo. Alanglitum awareness thepik kam iklang. Oh, lapen auto kevek atum he oi, sangmarli. MA kaporhe atum ta do, MPhil kaporhe atum ta do, BA, B.Ed kepass atum ta dopik. Lahai atum ke mo, itum asar hailo, Arnam ahirjume pen hailo ponte, anuttin abangphutin lo ke di, voreng avarsai pu pen chenglok, kachingthur avarsai pen chenglok, latum aphan ta ning chingduklo. Lapen all social organization atum an aphan sitame di, la sopinso asong, so-arlo asong, kadokave atum aphan sitame, lapen women organization atum aphan non, lapen di, kadokave la dhorom kaprek kaprek adhorom atum an aphan sitame, a-Christian, a-Honghari, lapen ke aron kimi, lapen ke aron do-an atum aphan sitame, di, non aphong phong ke, la kadokave sitame ning kangsam do nangji pu pensi, anuttin ta contribution hepiklo. Lasi ning chingduklo, lapen akero piparpiklo. Arnam ahirjume, ilitum a-Karbi Anglong East West Dima Hasao adontin, ahemtuntin, ahem arit asomar, lapen akai apo ilitum kadokave aphan ta Arnam ahirjume pidun nang, lapen nanglitum kadokave sitame ilitum ning isi pen ako kengkam chejor thulo nang. Lahenlo kachoro kardom kapajirlo. Lapen puthot angdeng ilitum damthu-iklo nang. Ilitum non ke kengsang ahem osomar atum kebidundedetji aphan kacheremek labangso api apo atum aphan kachiningri. Pima pulo tangte kengsang aso ahem kebidun pen ilitum amumar lapen don rak osomar atum ko-anlo kithi kevir, ko-anlo ilitum la aphai non chihisap dam-etlo tangte itum dopiklo. Lasi ilitum abangphutin adontin ahem sitame osomar aphai kejum pen ajok ilitum adim ke, itum anglong ke, ilitum osomar abang la population jumbomlo. Lasi pini nelitum ajirpi pen kopisi alanglitum pen rat aphan kethan ponji ma labang ke alanglitum aphan inut inut pensi arju pon ikpo. Lasi jirpi kaku, alangliphan karjuji abang ke lahenlo, pini kopi apotsi ilitum aphai kejumbom ma, lapen kopi athe pensi ilitum lapu-an ilitum aphai ke di kekamji kali, ilitum aphai ke nangjumbom, nangjumbomlo, lapen ke kengsang ahem kebidun pen ilitum ale tong kedo ma, kalukson si kedo ma, nanglihin pen than pachini iktha. Chorolo ma'am, labangso alam he butha. Itum asar pen name nangthan verlo. Det jongsi cheraiji pulo tangte itum muluk ke lake kenangsot. Lake itum amonit jongsi ave pulo tangte itum adet kosonsi itum cherai thekpo. Lalo, lasi itum asomar jongsi itum a-population jongsi itum chepa-ongji le pu tangte itum asomar abang ke itum kapa-ong. Kapa-ong, kapa-ongji akenangsot. Athe non along abang ke langdamlo pulo tangte inut lapen banghini lapusonsi osomar setame bichot. Labangso kopi pusi bichot, labangso alamthe ta lalo. Itum kachorengji aphan avarsai kave lata isi lo. Oh, ho, ho. Kopi pusi itum kachorengji aphan itum labangso avarsai kelongledet lo. La same isi question dolo. Lake kopi pon ma pute det along keja atum. Itum ahavar along keja atum akechokche pulo. Itum ahavar lake inglong ahavar apot itum kelong nangji kosonsi a right. A right. Lapen ke, justice. Laso ta kali itum kelong nangji akam. Lahai itum chelongle pen apot. Itum ajakong cheharjap un-e. Itum asomar aphan chelana iji ajakong ave itum. Goreng avarsai itum kelong nangji ateng itum longle. Lahai pen apot osomar setame itum ake-ong itum chibi thekthedet. Lapen la osomar inut banghini vet an setame amethang along chibi bedetsi kengsang ahem kebidun aphai si nang-ong munang lo bonte. Keduk pen ajok. Keduk pen ajok, laso ta kalang di ma'am. La itum kosonlo, itum adet nangkeja atum hedi kechokche pen apot pusi neli labangso alamthe abang neli chongdam itum lapen pudam itum. Athe jongsi ilitum setame hedi methang kachorengji aphan itum avoreng avarsai dole pu tangte itum tame isomar atum aphan itum kachelanaji aphan ajakong dopo. Lapen ke isomar atum aphan kapacharliji aphan itum tame ajakong dopo. Lapen bang ahem setame itum bang ahem setame itum bidun jokpo. Setame neli kejong dam atum ke det keja atum kechokche pen apotsi pini arni ilitum labangso kesung itum pu nangkoklo. Lapen ke itum asomar atum aphan pen nang arjulo, kengsang ahem kopi pusi itum bidun nangkoklo. La tame mohen neli kaningje dam pen labangso alam nangchetonglo. Athe kopi pon ma pu tangte lata lasonlo, asomar itum inglong aso itum pudam nang, itum rong along kedo atum ke asomar setame bang pho throk lapuson do. Kam choklem chot pen lahai osomar atum aphan kachelanaji aphan ajakong avedet. Nisomar ta thek nangji, lapen nisomar ta bang ason redunset nangji pu akamatha pen apotsi api apo atum setame asabak thekji bon pu ajoine pensi bang akhei along punon ba bang ahem along non setame kebidun ma pusi neli ning arlo kamatha. Setame labangso alam nang arjuje pu setame neli ningjedetpo. Setame neli ahin pen bang ke kachiningri kangtung abang ke lasonlo je. Ne inut apai lapen ke ne somar, ne so aphan ne kachinghon, koson ma kachinghon, lasonsi nangtum tame nangmethang asomar atum aphan bang kachinghonpikji pusi neli ning chethelo. Lapen neli matha damlo. Laso apotsi nanglitum kachinghonpik aso si nanglitum aphan bang ahem kebidun pulo tangte, nangli kalacholana, lapen nangli bihek ako pen kachorbak. Labangso apor non adap ke lasi pacho nangji, di osomar atum aphan itum kethik pidodo ke di. Adap lo pulo tangte anso pachopo, anerlo lote anpi pachopo, lapuson itum kapathik doji ke di osomar atum aphan. Ante itum kachinghon pen ajoine si la-an tame itum ru thailo, lapen pi pajirlo, setame la-an itum kachinghon aso si ha bang ahem along bidunkok pen. Bang along, bansot bidunkok pen. Hala cholonglo ne, cholonglelo ne, lapen ke kopi koson ne aduk do ne, dode ne, labangso alam ilitum main bang ke itum apai atum si kamatha nangji. Tangte laso angbong neli nangliphan arjutang lang jirpi. Apai apo atum, osomar apai apo atum, jasemet BPL category. Kedukdet hemtun apai apo atum abang kachininedet pen ajoksi government atum facilities kipi do. Mid day meal scheme. Ila osomar atum aphan la Sarva Shiksha Abhiyan along setame osomar atum di irui pen angbong, timine vuti ahan, ok ahan, han parvo, lason setame non ke a-school tin ta dolo. Tangte kachininedet pen ajok lo ma, mate latum chinilor pen setame bidundetlo ma, labang nangli ko-an rat aphan than thekji, labang than paklar-ik tha. Pi apot ma pulo tangte, government a-schemes ke di osomar aphan, mane girl child punon, boy child punon, pinso osomar, arloso osomar aphan sitame a-schemes do. Lahai a-scheme ke ilitum rat atum aphan pachini dam onang la, lapen ke rat atum abang jasemet hala rong atok atok he-oi. Ha Borpung, Tarapung, ilitum ledam onang la, tovar arleng arlok kedam pen osomar sandal ave pinpin haladak kachethon. Tangte lason athaksi ha Chinthong punon, pu Meghalaya border, pu Golaghat border, pu Nagaland border atok ano pen lapuson ilitum kahumri dam akenangsot ko-an kethelo nangli pen puthak. Lake akenangsot veklo, ma'am, nangli labangso alam nangkarju ke. Ilitum akhei atum ke di chethanpik nang na. Awareness ke di mane dampik nang na itum. School along punon, lapen ke rong along, rong asar ahem pusitame di itum monit pangrum pensi di labangso alam ke itum chethan un nang na. Athe kopi poma chinine ajoine lo latum. Chini puson tangte kachini helo jakong pulo mane di. Chini puson tangte lahai atum tame ha bang ahem kebidundetlo. Lapen ke labangso bang ahem kebidun penta kiphu phe puta kali. Kiphu aphong aphong, Nagaon along pusitame di, kiphu aphong aphong. Mane, aphrang ke social media kai kalidet nang apot kachinidun bang kom-olo. Haladak along lapusonsi thidamlot, kithi abang arpum sitame, methang ahem along chevan longle lapuson ta dolo. Lapen ke kosonsi pupo, ahem kebidun pen methang akur hadak bang kengsang atum akur dunjui lapuson sitame itum non aphi bang ke birta along ake-ongpik hedi dolo. Seta main bang ke ilitum a-Karbi atum ke di phodet tele dan tala ta isi dolang. Kopi apot mate kachinine apot he, kachinine apotsi phodet sitame tele dalo. Kedamtang aningkan Sumila Ronghangpi sitame alangliphan ke akereng ak sitame kai choklo. Di, last tame aningkan do-o-e lang. Aningkan do-o-e lang ako non penang parni siha sitame Rahul Rongpi. Di, la itum kachinghon abongso. Alangli sitame kok tha chipidet pusi pusitame a reality bang lake kalidet tahai. Sitame lata bang ahem kebidun pen lo mati. Laso aphrang phrang jong kesung. Kepho ko-an ame Sumila Ronghangpi tame hor pachudun ason lo. Sitame itum a-Karbi atum aning chelar hekhilang. Lalo. Lasi Phodet, itum, phodet tene dak. Oh, phodet tene dak. Lasi itum awareness bang hedi ho, itum mane sang sedet nangji labangso alam aputhak hedi. Itum kapachini dam, kethan dam bang hedi, itum ington sedet nangji lalo. Tangte isi dothulang, ko-an bak a population si non example, Nagaon along. Nagaon along maximum Chinthong along punon, Rongkhang pen punon, Socheng pen punon, penang an osomar Nagaon la kengsang aso ahem kebidun a percentage ko-an bak nangli pen mane mathadunlo, ko-an bak dolo? Neli labangso alam abangke mane aphrang pen pu abang mane neli idea alam abangke ave labangso alam aputhak abangke di. Setame haladak along kedo arat atum pen tame neli che contact longlo, arjulonglo. Mane dopiklo pusi pu. Okay. Dopiklo hala pu main ke di la Chinthong havar pen. Okay. Lasi hedi jirpi, ladak ke KSA atum pen setame, akehai KSA jabangphu, jabangphi, president, secretary, alanglitum pen setame humri damlo, police verification pen ahem ahem tarlip damlo, amat more than 2000 a-osomar ilitum Karbi lapen Inglong osomar atum Nagaon along non ta buiduk lang. Lasi ilitum pen setame isi abangke, like we have to create awareness program. Like ilitum PS along, CC along, LA along, central along, ilitum pu alangli ke lum example, women wing Lumbajong a president. Alangli ke media cell secretary. Pulo tangte ko-ansi aphai ilitum Karbi lapen Inglong aphai ko-ansi ilitum kesung kepho ma, laso percentage jongsi alangli media cell sangpi, Sang-et Teronpi pen jongsi lapuson Lumbajong along setame lapuson awareness create ponbom, pachini ponbom, social media along punon, di press meet along punon, ba public speaking along punon, ba news atum aphan kilo punon, lahai percentage abang che-update dun voilo pulote ilitum chini ponbom poti. Lasi ilitum along non keklemji buiduklo. Lasi puthot nangli along vangthuji neli. Lasi Sangpi Jacqueline Englengpi alangli pen ko-ansi labangso aphuthak ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao, Karbi lapen Inglong akhei osomar ko-ansi ilitum kanahoklo, lapen ko-ansi ilitum labangso acherok tok amei ke ko-ansi ilitum non practically, theoretically, practically ko-ansi ilitum grassroot along kele damde do-olang. Lasi komantu pensi ilitum labangso program kechengponji lapen ke ko-ansi ilitum labang ke ilitum cheja cheja pon nangji. Chorolo, labangso ipei ipo atum aphan, osomar aphan kachinghonpik nangji pu labangso apor along setame neliphan pei ipo atum aphan kachiningri ba keme kechok aphan kachiningri labangso alamthe along setame neliphan apor neli pipon apor akero pilo. Neli pen ningje pon ingtung, itum labangso program, labangso awareness abang ke itum peder pin pen, prapjin pen ilitum un pulote penap penapdik lapuson apor si abangphutin organization atum do-an, song atum do-an setame cherok tok pensi kaiketa do nangji. Neli ahin pen chiningri ingtung. Lapen isi neli chiningri ingtung, pei ipo abangphutin apei ipo atum aphan setame ilitum Karbi akhei ba Inglong aso akhei atum ke kamatha amatsi itum ke ingdai he. Kopima pute prekpik. Bang akhei pen ilitum ke kachemelai le ke thepiklang, achitim ta suselang pule ilitum chejong damji. Kopima pulote ilitum ke isomar aphan langdamde pin, ilitum pei atum pensi chelang nangji. Itum akamatha ke ingdai he. Athe neli setame ningkan 6 bak bang akhei kengsang aso atum pen neli pu chingki chethan jirpi jirpo lapuson neli dolonglo. Halatum amei ke prekpik. Apot asomar setame lason thakthak. Halabangso bang aso atum asomar ke halatum ke amei abang thetang. Ilitum Karbi atum a-osomar amei ke bang hei ko-an tame ilitum ke thakdun haihe kaphere. Lapusonsi dokok. Bang aso atum ke lapu kali. Bang along kepachodun, kechodun longkokji. Bang along kosonsi ne lapuson pine dunji ma, halaso amei abang latum ke kaiketa cherok tok lapen ke latum labangso amei abang thepik. Lapen apotsi ilitum Arleng osomar atum aphan ke bang aso along kebidun ke ilitum ke ington nangpo. Atheke ilitum asomar atum ke bang nangpanghon meme nang pu ta thekthe. Itum ke keklem te keklem. Bang nangketoi aling lo, neke bang ahemsi do, neke lapuson, laso kachephere si ining arlo dokokpo, anke bang nangpivok chovokpo. Bang nangsi chori pulote cho-en haihelo labangso osomar. Bang jongsi hala bang lapuson klemnon, aketer ahormu sitame otnon pulote latum otpo. Jo lapuson, kopima pute ilitum ke kamatha ingdai he. Itum methang pei itum pen tame chichini. Itum bang aso pen damrapet tha, dorapet tha. Halatum alam kaningje, ilitum kaningjedun, emethang pen tame chichini, ilitum esahos ave, itum ke ningjedun ai. Kosonne itum ke akamatha amatsi ingdai heklo pusi kaningjedunji aphan, kachedandunji aphan itum ke theksi thekthe, unsi un-e. Lason thotsi itum methang pen ta chichini apotsi isomar atum ke ilitum alon rek ta avelo. Athe halatum ke kamatha ta ingdai heklo, kamatha ta bihek lang, ilitum ke arta ta dolo, kamatha ta ong nangpo, sitame ilitum ningkon lapu-an chophodunde, ningjedunji adim, ili haidet nangji adim ta haidun un-e, ili cholongpop nangji adim ta cho-endun thekthe, ili keklemdun long nangji adim ta ilitum choklemdun thekthe. Anke hala isomar atum ke ilitum aphan itumsi bidi gyan lapu chok, lapu chokche, lapu klem temeji, itumsi kethan kepere nanglang isomar atum aphan ke. Sitame itum kedukdet ajok, kavedet ajok, isomar thek nangji pu aning abang ke ilitum ta do. Itum aphan ta Arnam kamatha ajakong, kamathaji aphan itum aphan ta jakong nangpi apotsi ilitum ta ining abang ke dokok apotsi isomar thek nangji pu akamatha abang ke dokoklo. Lapen apotsi bang ahem ta kebidunlo. Sitame pini neli nanglitum aphan choningri ingtung, pei po atum aphan bidun nangji, bidunji pusitame ilitum Karbi Anglong methang akhei hija nangbong. Lapuson asomar kave atum ta do, ba asomar ke do sitame kaporhi do-etpo, akehelo do-etpo, ba kaporhi angdeng ingtui vingvangpo, hem akam ke, hem asai ke chiklem apor ave, lapuson ilitum along ka methang akhei along ta do-o. apotsi nanglitum awareness pinon, KSA atum aphan ba organization atum aphan ba lapu contact non, arjuhor non, methang akhei angbong ta do apotsi nanglitum aphan choningrilo, bang aso, bang akhei kengsang aso atum along abangke bidun rinon. Ilitum kalukson thepiklo, kalukson aphai nang-ongpiklo, itum akesung tame lapu-an ke kojo un-e. Itum methang akhei along ke lapuson akesung an abangke ilitum keklem kedam ke lake kopulang, keduk ajoine, kave ajoine apotsi bang ahem kedo pulo tangte klem nangpo, dam nangpo. Setame bang aso atum ang kachinek ason an ke methang akhei, methang a-ok avi pinak apotsi masap o ke ikachinghon kedoji. La apotsi nanglitum aphan choningrilo. Bang aso kengsang aso atum along ke bidun rinon, kedamtang Sumila Ronghangpi aphan sitame alanglitum po soso, alanglitum ninghang an langrem pen aphi alang aphan akereng et-et pisi me kaichok, lapu-an ke ilitum ning keduk kangjinso ta hojo un-elo dei. La apotsi nanglitum aphan choningrilo. Ilitum methang asomar ke ichichi, methang asomar apotsi ilitum chinghonpik thek nangji pu ajoine si nanglitum ta bidunlo. Setame nanglitum kebidun pen ilitum aphan akeme ke vang-i-edetlo. Itum kachinghon ke nangpavedetlo, nangpavirdetlo. Tangte dei, labangso along nangliphan arju pon ingtung duk jirpi, nangli osomar bang ko-an dolo? Neli banghini ta damnon amat. Tangte la banghini osomar aphan nangli bang ahem tong kebidunlo ma, mate nangli hostel tong kebi ma, nangli hem pensi osomar aphan school ketoidunlo? Neli ke, neli sopi akleng aphan abangke, neli ke hostel si kebi, sister atum along, sister convent along, non class 10 angdeng porhibomlo. Lapen ke kebi abang aphan ke, hemsi non mat ke pedolang, setame alang aphan sitame, class 6 an lelo pote, hadak mane bihek an aphan ke, mane accept selang sister atum. Apotsi class 6 angdeng an lelo pote neli kebi abang aphan sitame neli sister atum alongsi kebidunji aphansi ninghang, neli avedet sitame neli pethekji aphan neli bor-i. Neli thekthe alar neli osomar thek nangji. Lasi neli ke akemang. Apotsi neli avedet sitame neli un-an pensi neli chebor-ilo. Tangte jirpi, nangli la osomar banghini arnam nangkipi adan, banghini osomar aphan nangli koson pensi livelihood sources kerengji, mane itum kithi kereng ke, itum arideng kali, arnam arideng, lasi ilitum pirthe dotik ahut an ke ilitum chota chonangkok, lasi nangli osomar aphan kachematha pen nangli kai along kopi mane asai si nangli klempon-ibomlo? Suppose nangli pe choi tong keroi ma, mate nangli pine private school tong kethan ma, mate kopilo labang asap o rat aphan dei nangli experience ta, yeah, it will be good if you share, right? No? Neli choropik labangso alamthe abangke. Kopima pulo tangte neli ekdom laso alamthe nangkarju pen ke neli ke ning aklong pen si alangliphan tame akero pilo. Lapen labangso alamthe neli, mane alangli nangkarju pen neli ning arongpik ah neli ke. Kopima pulote neli aphrangsi ke arnam aphan ta ne choro. Athe neli non ningkan throksi ba nerkep an dolo. Neli ke kaprek ason neli thekthe. Setame neli ke neli osomar banghini ne menasi chelang, ne menasi ape ri pen chenglok kepacharli kadokave setame kecho kejun kadokave ta neli menasi chiri. Setame neli ke non kedamtang lapuson ningkan throksi nerkep angbong neli klembom ke, neli ke Manja Bojar alongsi pe ri blouse lahai hai, kurta, frock lahai hai choroi lo. Lahai hai choroi pensi neli ke neli osomar aphan, neli methang kecho kejun aphan ta neli ke choklembom. Non ne aphrang kevangjilang an tame neli ke lapusonsi ne osomar aphan kepathekji aphan ke neli ke un-an pen bor-iji. Pulo tangte nangli ke machine ke ahum ke-ong ta longpo ke. Non APHLC arnam hirjume pen APHLC ke hai sar J.I. Kathar sar nanghailo pulote machine ma kenangji, hon ma kenangji, ma therang kethak ma kenangji, kopima nangli abang ke lake kelonglo ke. Lasi non tame, ne chethan ingtung. Ne non ta keroi abang ke ningve, sitame ne machine ke sarita chinamelo. Ekta abang ke neli pine masi ne te asopi abang nanghang masi ekta abang ke ne pidetlo. Ador ekom pen suri hini pen ne pidetlo. Sitame non ne long edo ta hum thom ke dole. Jo. Jo non lapusonsi alangli kachipaduk di oi. Alangli inut ardo avedetlang. Bonsitame alangli asomar banghini aphan ko-ansi kapethekji ma, la alangli kabor-i along charlidun sinang. Neli ke machine keroi ta nangcharlidun thu nanglang he. Lasi chethan seroi, chimum seroi nangji. Lapen ke ilitum chethanlo pulote cherap seroi longpo. Ning chingdukpiklo nangli experience alam kachethan apot. Lason thangthang si jirpi kapu sitame, alangli sitame neli thekdunlo, sitame alangli kopi tong keklem mek labangso livelihood sources abang. Athema ilitum aphan Arnam di iri keng ipilo, ilitum klem thek lasi. Alangli ke kopi tong keklemlo mek lasi, sarpimar aphan non, sarmar aphan non, alangli sitame kopine klemlote long, chepaduklote, pu labangso alam nangli abang ke kopisi keklem klemlo mek jirpi. Kedamtang aningkan dak party along nangdunde ako ke neli ke tuition hai chethan bom. Okay. Hem along lason osomar atum bangpo lason hem along chethan bomlo. Lapen ke non party along nangdunde abang ke meeting nangdun longle ahut abang ke therang thakpo. Oh. Gamusa. Ason nangli festival along sitame penang an. Festival along sitame neli aningkan abang tame dukan hai bidun. Lake. Along dukan elo adin chepathikpo lapusonsi ason ason item hedi. Enampo. Wholesale pen enampo, hadak jordunpo, lason lo. Non at present tame neli along lapusonsi do. Honki apini tangho, lapen ke pekok tangho, ason ason non mata neli along dolang, lapusonsi, komat ma ninghang atum, lapuson social media pen hedi, WhatsApp along, lapen ke methang Facebook along, lapuson post po, aning hanghang atum, lapusonsi nang order po, thonang po, lapuson. Lasi, hala, bang ahem, kengsang ahem, kachobidun atum an, adon arap atum sitame, alanglitum ta therang le thakthek, ba pe le roithek, ba han le chojordun sitame, kethek ason an klemre bana. Di beauty parlor khuli non, beauty parlor ingpu non, lapen ke han kejor ta selet nangne, ilitum kethek ason an ilitum klem chepaduk nangji. Isomar aphan jongsi itum chinghon pulo tangte, chinghon pulo tangte. Isomar aphan jongsi itum ning aklong bai itum kachinghon duk pulo tangte di, nangklem aling sitame nangtherak ve. Ahok lake. Katherak je kopima isomar helo itum a-future lo. Ya. Jongsi itum chepaduk pen jongsi itum bor-i pidun o pen hedi ho itum pacharlidun thekser. Mo nangthi nangding pen jongsi labangso so kemesen akam jongsi nangklempi pute lahenlo itum ke. Athema youths are the future leaders. Di, lasi itum asomar ke lake, so itum a-society si chingthurpo. Lalo. Lapen labangso Karbi Anglong East West Dima Hasao ke itum a-Karbi lapen inglong akhei atumsi, mo itum kasarpi, kasarbura ahut an sitame, isomar atumsi, they are the future leaders. Di, lasi abangphutin adon arap atum sitame, bang ahem kebidun abang ke, labang ke chokchelo. Ton nangpo. Ington nangpo, lapen ke, ilitum adon pin mate a-PS pin si ilitum ke kelut nangpo samarli. La chethan pon nangpo. Mai, hala loudspeaker che-ot pon dong dong hedi. Ilitum aphan bang present nangpidun ta do, bangso tun apei apo atum aphan, koson pensi nangli, alanglitum aphan than-ikji ma, lasi nangli methang experience pen nangli than asonte rat chinipo. Lapulo ne osomar ke bang kethom lo. Bang kethom lo pusi ne vet kelang lapu kali, ne chor pen banghini lapu cherap chiri si osomar ke pu chelang bomlo, pe ri sitame ne ta, pini haihui sitame chethakdun. Lapu lasonsi meeting sitame dunbom. Lason tong ke lasi kadokave animarli apei atum sitame lapulo kethanji abang ke, bang hem chobidunde ra methang ko-an ma kethek bor-i an cholong an cho avedet ta avedet lapu hem si osomar chelang rang long rapet te puya si ta matha damlo. Thanlo. Kengsang ahem abang ke kebidun abang ke mane ington nangpo pusi nangli ta rat aphan than pachini damlo. Lapen ke adon tin an abangphutin atum sitame ilitum labangso alam abang ke, we have to reach at the grassroots level. Itum women atum pen, so-arlo atum pen ilitum adon adon itum kachihumri dam, lahan kejor atum along pen ilitum chengpon-ik nang. Di, alanglitum asomar bang ko-an ma. Lasi asomar aphai edon pen bang pho, bang throksi, ba bang phli, ba bang hini pusitame alangtum ko-an a-income source si han kejor pen ta kedo ma, alanglitum asomar jongsi matric pass pen, matric pass det pen ta college kedunji aphan alanglitum along rideng kadore dokok pulote alanglitum aphan ilitum kethan dun nangji abangke ilitum alanglitum along kacherapdun ke bidi sore pen chenglo, nangli aduli pi, nangli hiki pi, neli sika isi pi, nangli sika hini pi, lapu pen sitame ilitum cherapdun nangpo. Jasemet han kejor atum along ilitum humri nang pangcheng-ik nang. La chokji kedi, lasi ning samlo, lapen alangli pen sitame kopine kipupon do thulang ma, jirpi? Oh, to. Ante neli non last round ke jirpi kaku nangli pen ko-ansi rat aphan nangli kethan kapachiniji kangtung, kopine kenangsot alam dolang ma, labang pachini-ik tha. Kenangsot alam abangke lalo mohet pen tame ningje keningje laplo. Setame kenangsot nei abangke lalo itum non abangke amutpi alam lo neli pen pu kangtung abangke la osomar abang hedi bang ahem. Lapen ke labang Anam sena, nanglitum ba nelitum lo, ningkan ko-an di pen bang ahem kebidun osomar bang akhei along kebidun pen, komane bang ahem kedodun apensi pini arni doctor, engineer nangkeman lason chetheklong ma. La chelang nang sena. Juk oji. Kali, paro ahem kebidun pen. Avelo lake. Oh, komane, kithitang lo. Oh. Oh, kithitang arpum si, lata. Chelong ma chelongle ma. Lasi di nangnelo, la bang ahem kebidun abangke ington non, la pini pen abangke nanglitum aphan nangchiningrilo, lapen ke inut apei, lapen inut apo lo pulo tangte itum asomar aphan kachinghon pensi mo pen tame, itum kosonlo korte pen setame thanlo, alangli setame ko-an chepaduk asomar aphan hostel kadokave chebidun alangli inutvet pen ajoinelo. Thik lapuson thakthaksi ongdung atum tame lapuson dolo. Lasi itum non na kacharli nangji abangke methang akeng pen kacharjap si charli nangpo. Ne tame ne osomar ne ke la-an ne chepaduk theklo apot, ne la-an aphan ne chelang un ne chebilo apotsi ne chelang un lapen ne charjap unpo isi ne setame ne power dopo itum chelang na lapen ke ne setame ne jakong do hedi chepaklang na. Dukan kebi han kejor pen chot lapu ta kali, peri kethak pen chot ta kali, itum non akai ke longhong kapangreng, vo kapangreng, bi kapangreng, lapuson setame itum rong along kedo lang non lake. Di itum longhong an pu setame kiri dam joike, ba vo pu setame kalana joike, bi pu setame itum kelana joike, la-an kesungpik pini kali lahai ke, kalana pi kali. Lasi ilitum lahai chepaduk pen le, ilitum asomar aphan itum chelana nang, pathe pading lo nang, lapen ke ilitum bang akhei along, bang ahem kebidun abangke, ilitum pini pen abangke, itum ington kono nang pusi, neli ning aklong pen ilitum aphan kadokave aphan setame nangchiningrilo lang. Lasi ilitum population ke, suppose, example, 2021 ke ilitum 40.5 percentage an kedolang. Lapen 2022 abangke 39.5 percentage la-an nangsun-etlo. Anke 2023 chuning. Pining 2024. Pining anke 39.5 percentage pen aber si nangkesun loklo. Itum aphai, itum armu, Karbi lapen Inglong akhei atum. Lasi mane ke di dawai daru kelongle pen Diphu Medical College along akejoi pen haladak kelongle ta do. Tangte keduk kelak aphai atum ke ko-an along ladak si kachelang-ik aphan ta. Lasi ilitum ladak kachechini dam nangji ke ilitum kadokave setame pirthe kevang malomso ave. Lasi ilitum anuttin abangphutin setame kacherap kachinghon, kachidiya seroi, lapen ke kachejapon seroi. Labang ilitum do nangji, lapen ilitum pangchengpon nang pusi, ilitum mo pen setame rat pen che-share-iklo. Lasi jirpi, mane Jacqueline along vangve aphrang, lasi ilitum aphai ke nangjumpiklo. Lasi bang ahem kebipon abangke, non pen apar, pini pen apar, kengsang ahem kebidun, komat ahem si kebidun, komat abangphu abangphi ahem arit atum si apai apo atum kebi bang, kebidun ma la constituencies do-an setame, constituency a president secretary women atum setame labang, mane isi, kelang charidun nangpo, lapen LA president secretary women wing ahin penta charidun nangpo. Lapen PS women wing president secretary atum setame amethang arong along, arong asar along pen arjudam nangpo. Komat ahem, Ateron hem, Aterang hem, Ronghang hem, komat Ainghi hem, Aingti hem, komat ahem tunsi Kengsang ahem kebidun ma labang rong asar along ilitum ta karjudam pangcheng ik nangpo. Lahenlo. Lasi nangli pen rat aphan malomso kopisi kepathan, kethanji ma labang malomso apor pilo. Lalo mo pen ta chethan tang alam lo, ako choningri thu lethot lethot abang ke lapu helo. Ilitum asomar atum abang aphan chini peme nangpo, kachingjinso kachinghon pen do nangpo, lasi parok aso bang kengsang aso atum along bang bidundedet nangpo. Amut alam bidundedet nangpo. Jongsi ke-un-e to, klempi un-e tame thek nangji, akemang akar-i do pote methang akhei ya nangbong. Bidunnon, mane ahem ke, mo pen sitame pulo di, arju hornon mane ahem Diphu malom sitame ba Bokolia, Dokmoka malom sitame, ha. Itum dak Diphu area malom ba Dokmoka, Bokolia labangso area malom ke bang ahem kebidun ke kom. Apotsi bisi ke-ong ke pu Langber along pen bang arjudun longsi ke-ong. Laso apotsi o Chinthong labangso ahavar along bang ke lapuson arjudun longsi ke-ong apotsi alanglitum sitame kalanglo asomar chinghonduk apotsi kepathekji aphan ke ning hang. Labang itum kam ke kelo sitame methang Karbi akhei ya nangbong le bidunnon. Di, mo pen ta pulo mane hem ke asomar kave atum ta asomar kalana pon kangtung atum ta do. Ako lason chot kali mane hem ke, bang kethom bang phli asomar do sitame the soilo, kaporhi soi ba lapu service amethang klem soilo, hem kam klem bang avelang. Lapuson ta do, apotsi lapuson methang akhei ya nangbong le bidunnon. Lapen itum pei po atum kachini peme, akenangsot abang ke lahelo. Ilitum a Karbi atum akhei atum ke kamatha abang ingdai he, isahos kompit. Labang chichini peme nangji. Athe itum tame isahos jongsi do pulote bang hem le bang aso hem le dodun pusitame bang chonon pu nangtoidedet ta cho-en hai. Bang la klem oi pu ta, ne ni phu keso, ne un-e. La chethak hai, ilitum laso asahos jongsi itum chipidun pu asonte lapu-an bang nangchenek ajakong avedet tahai mene. Sitame itum ke theksi thekthe lake unsi un-e. Itum ke bang akhei along kachesongdunji aphan ke kopi koson pen apot lone sitame itum ejakong si itum ke prekpik. Isahos si prekpik. Lasi labangso alamthe abang ke nanglitum aphan choningri, kamatha dam neli nanglitum aphan lapu-an kabojai dam parsik thekthedetlo. Sitame labangso alamthe abang nanglitum en peme tha arsikpik labangso alamthe. Itum isahos abang komhek labang nanglitum chini peme tha. Lasi labangso alam nanglitum kamatha ning aklong pen nangtum deng peme ra labangso kamatha abang parsiknon, nanglitum aphan choningrilo, bang parok aso kengsang aso atum along abang ke bidunrinon. Isahos pu ke, mane kamatha ajakong jumhek aphansi nangli pudam-iklo. Lasi jirpi, nangliphan karjuji do-olang, mane do-olang sitame non chihek pen nangkarjuji abang ke lalo, jongsi nangli edon ahem, Teron ahem, nangli Lumbajong CC, Lumbajong constituency under nangli president ahin pen nanglitum humri damlo. Tangte haladak Teron ahem, haladak osomar di bang phli bang pho dolo. Ante laso osomar atum aphan koson pensi nangli halatum aphan government avarsai ahin pen avarsai do pu nangli koson pensi nangli haladak rat aphan nangli kahumri dam cheng-ikpo? Komat alongsi nangli kahumri dam-ikpo? Dado laso arong ke Teron ahem ta do, Ronghang ahem ta do, osomar, asomar chan-olo, lapen ke school ta padundedetlo, lapen ke labangso ahem atum ke bang ahem chobidundetlo, kengsang lata, kengsang ahem chobidetlo. Bonta nangli kosonlo haladak field work along nangli kedampo? Komat ahem lo nangli kahumri dam aphrang chengpo? Neli ahin pen pachini ingtung, halabangso arong lapuson dolo pu jongsi nelitum arjulonglo pote kechengsi mane Gaonbura ahemsi nelitum dam paphrangpo. Very good. Gaonbura ahem pen damlo pote alangli Gaonbura pensi halabangso ahem Teron ahem sitame itum humri dam pen mane arju dampo. Nanglitum kopi akesung pen apot ba methang khei ya nangbong kopi ning kachethe kave pen apotsi nanglitum lapuson kengsang aso ahem kebidunlo. Labangso alamthe si nelitum ahin pen arjuponpo. Anke alangli sitame labangso alamthe nelitum aphan klardak pen nangpachinidun thek nangpo. Ke la nangpachini-etlo pulote nanglitum kondak a-department along lo nanglitum labangso abirta abang ke application kebidam nangpo? Osomar orphan atum aphan sitame school kebidun athai do, lasi labang konatlo nangli laso department ke karjudam-ikpo? Mane, lake ilitum chingvai chingsaipo, lasi labangke ilitum department alongsi, education department along sitame, EM along sitame ilitum dak-ikpo dei, lapen ke social welfare department along sitame kopipi a school si kedo ma, children home, Taralangso do ma ave, jirpi? Do. Oh, hadak ta do. Lason thaksi children home along sitame itum humri dam pen osomar dak nangbidun-ik long ma. Lapen ke koson a-process ma, kopipi a-documents ma kenangji, lahai an sitame itum collect po, documents collect po, anke ilitum la chingki dampo. Jongsi education department along pen pachini pen alangli ta nangrapdunpo, social welfare department ta nangrapdunpo, lasonsi laso oso aphan hostel bidun longpo. Ilitum la practically bang keklem pon kapaphrang nangpo. Si jirpi nangli ahin pen kopisi alomso ningjeji ma, labang than-ik tha. To, choklo tangte, non abangke ilitum kadokave sitame chethan chimumlo, penang la edi kadokave aphan sitame ning aklong pen akero pirapetlo, la MP akehai Sir J I Kathar sir aphan, anuttin abangphutin sitame KC arjan, anuttin sitame vote pilo, lasi kadokave all social organization do-an aphan, all KSA do-an aphan, all women wing do-an aphan, all youths do-an aphan, lapen ke all sarbura sarpi aklim angphar la vote kejok arta atum an aphan sitame, abangphutin, anuttin, adontin abangphu abangphi aphan sitame akero pirapetlo, lapen ning chingduklo. Arnam ahirjume pidonang, rat ahirjume pidonang. Pima ilitum asar-ik kethan ke ilitum aphan kachini kejakong, bangso kachini ajakong ilitum ansose chipethir ponlonang. Lasi pini lapen isi abangke hala kengsang ahem kebidun pen ko-an kanahok, labang ilitum self realization is the source of a better growth. Ilitum realize lonang, ilitum ne chokchedetlo, bang hem pini pen apar bidundetlo. Konatsi avarsai kedo ma, la department aphan ilitum choningri dam nangpo. Damthekthe pusitame nangkejapon thek abang rong asar along jat nangpo, lapen youth atum jatdun nangpo, women atum jatdun nangpo, cheroktok amei do nangpo. Lasi educate, agitate and organize. Doctor Bhimrao Ambedkar ikethan, labangso ateng pen ilitum lo kethek pen keduk kelak along ilitum dam-o nanglang, lapen ilitum rat aphan than pame nanglang, lapen ilitum ase angtong abang ilitum dak pen ilitum Diphu chot kali, Karbi Anglong, East West, Dima Hasao chot le ilitum kachesong chot nangji kali, ilitum kachesong nangji ke national, international anta ilitum ase angtong le nangji. Athe itum justice, equality ilitum la kadokave ta long nangji. Lahenlo pini a-talk show abangke kadokave aphan sitame ning chingduk rapetlo. Akehai Sir J I Kathar sir pen ajoksi ilitum labangso a-talk show sitame pini arni an durpon longbomlo. Lasi kadokave aphan sitame share-iknon, lapen nelitum akechokche do-an sitame nangpekengdun-ikbomnon, lapen nangkarjuji a-question do-an sitame mo next talk show along ilitum chetongthunang. Kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Kardom.